अस्तु। ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। अस्तु, सर्वेभ्यो नमस्कारः, स्वागतं च। अद्य अस्माकं व्यञ्जनसन्धि पठनम् अनुवर्तयामहे, परन्तु तस्मात् पूर्वम् अहं एकं लौकिकन्यायं दर्शयितुम् इष्टवान्। एकं लौकिकन्यायं पठित्वा तदनन्तरं वयं व्यञ्जनसन्धेः विषये प्रविशामः। अस्तु, एतस्य अस्तु, अहं स्क्रीन्शाट् न करोमि इदानीं, केवलं वदामि, भवन्तः शृण्वन्तु। एतस्य न्यायस्य नाम अस्ति सूचीकटाः न्यायः इति। सूचीकटाः न्यायः इति। सूची नाम किं भवन्तः जानन्ति वा? नीडल्, उत्तमं। कटाहः इत्युक्ते किं भवन्तः जानन्ति वा? Pan, steel, big pan. pot. यत् पाट्, सम्यक्। यत् हिन्दी भाषायां कडाई इति वदामः किल, तथा किमपि कटाहः इति संस्कृतशब्दः अस्ति। कटाहः इत्युक्ते बृहत् किमपि पात्रम् इति चिन्तयामः। सूची इत्युक्ते नीडल्। एतस्य न्यायस्य नाम अस्ति सूची कटाः न्यायः। The न्याय of the needle and the pot. अनयोः कः सम्बन्धः इति भवतां मनसि विचारः उदेत्। अस्तु, अहं वदामि। सूची, अस्तु, इदानीं सूची लघुवस्तु अस्ति, लघु किमपि लघुवस्तु अस्ति, परन्तु कटाहः तु बृहत् अस्ति। कटाहः बृहत् अस्ति। सूच्याः अपेक्षया कटाहः बृहत् अस्ति। अस्तु, अनया किम् उच्यते? अस्तु, एतेन न्यायेन किम् उच्यते इत्युक्ते, इदानीं चिन्तयन्तु, एकः, अस्तु, अयन् इत्यस्य संस्कृतशब्दः कः? लोहः वा? Ayas also I think is there. Ayaskanta Sinduram, that powder is there, you know, Ayurvedic powder, that is called Ayaskanta Sinduram. अस्तु अस्तु अस्तु, अयस् अथवा लोहः। अस्तु, अत्र एकः लोहकारः अस्ति इति चिन्तयतु। कोऽपि लोहेन वस्तूनि करोति, someone who does metal work using iron इति चिन्तयन्तु, कल्पयन्तु। एकः जनः गच्छति, तस्य समीपं गच्छति, तं प्रार्थयति, हे लोहकार, भवान् मम कृते एकां सूचीं करोतु। अस्तु, एकं कटाहं करोतु इति सः वदति। कटाहः बृहत् अस्ति। अस्तु, भवतु इति उक्त्वा सः कार्यं प्रवर्तते, कार्यम् आरभते, कटाहं कर्तुम् आरभते। परन्तु तस्मिन् समये अपरः इतोपि एकः अन्यः जनः तत्र गच्छति, तस्य समीपम् आगत्य पुनः पृच्छति, अयि भोः, मम कृते एकां सूचीं निर्मातु इति। इदानीं सः कटाहं कुर्वन् अस्ति,
तस्मिन्नेव समये अनन्तरं अन्यः जनः आगत्य अस्तु मम मम कृते एकां सूचीं करोतु इति सः वदति। इदानीं लोहकारः किं करोति, सः कटाहस्य निर्माणं स्थगयित्वा प्रथमं सूचीं करोति यतः सूची लघु अस्ति, अतः लघुना प्रयत्नेन सः कर्तुं शक्नोति। अपि च लघुकार्यम् इत्यतः यः द्वितीयम् आगतवान् सः तावत् समीपं न प्रतीक्षां न क्रियेत इति चिन्तनेन सः प्रथमं तत् कृत्वा अनन्तरं सः सूचीं कटाहं करोति इति। एवं प्रसङ्गः एवम्। एतस्य तात्पर्यं किम् इत्युक्ते इदानीं कार्यद्वयम् आगतम् इति चिन्तयामः। एकं कार्यं बृहत् कार्यम्, अपरं कार्यं लघुकार्यं। प्रथमं यत् कार्यं लघुना प्रयत्नेन क्रियते तद् प्रथमं साधयामः, अनन्तरं बृहत् कार्यं कुर्मः इति। सर्वेषु सन्दर्भेषु एतस्य प्रवृत्तिः अस्ति वा इति न, इट् इस् नाट् अप्लिकबल् इन् आल् केसेस्, परन्तु यत्र एतस्य प्रसक्तिः अस्ति तत्र एतस्य न्यायस्य अधिकारः अस्ति इति। रेफरेन्स् टु दिस् न्याय इस् मेड्। इदानीं वयम् एकं परिच्छेदं पठामः। एतस्मिन् विषये एकं परिच्छेदं पठामः। अहं स्क्रीन् शेर् करोमि। Mahodaya, here also they say, right, like, getting the low hanging fruits first, they say, right, like, in the context of getting, सत्यं, लो हैंगिंग फ्रूट फर्स्ट तथा वक्तुं शक्नुमः। सत्यम्, उत्तमम्। इदानीम् अस्तु, अत्र पश्यन्तु। कटाहः इति चिन्तयामः, सूची इति चिन्तयामः। इदानीं पठनं कुर्मः। अस्तु, अद्य कः पठति? राम महोदय, नमस्कारः। भवान् आरम्भं करोति वा? करोमि महोदय। न्यायसारः बहुकालसाध्याद् अल्पकालसाध्यं कठिनाद् सरलं वा यत्र कार्यं युक्ततरं भवति तत्रायं न्यायः प्रयुज्यते। अस्तु, तत्र अयं न्यायः, तत्र अयं न्यायः प्रयुज्यते। एतस्य कः अर्थः? अल्पकालसाध्यं कठिनाद् सरलं वा यत् कार्यं लघुकार्यम् अस्ति तत् कार्यं पूर्वं कृत्वा बृहत् कार्यम् अनन्तरं कुर्मः इति कुरु इति न्यायः प्रयोगं करणीयम् इति। अस्तु, कठिनात् सरलं तस्मिन् अपि सन्दर्भे सरलं कार्यं कठिनं कार्यम् अनन्तरं करणीयम्। अस्तु, अत्र किमर्थं पञ्चमी विभक्तेः प्रयोगः अस्ति इति भवान् वक्तुं शक्नोति वा? बहुकालसाध्यात् अल्पकालसाध्यम्। अत्र प्रथमकार्यं किं, तदनन्तरं किं करणीयम् अस्ति इति। ओ, एवं वा? तुलना तुलना अत्र समयस्य अन्वयः न दर्श्यते। अत्र
तुलना क्रियते इत्युक्ते युक्ततरं रामात् लक्ष्मणः कनिष्ठः अथवा तथा राम Lakshmana is smaller compared to Rama, tata is younger compared to Rama. Tata tasmin samaye apekshaya iti vayam tasyapi prayogam kurmah. Idanim bahukala sadhyasya apekshaya alpakala sadhyam kriyata kimapi. Tata tasmin eva इति प्रयोगं करणीयं चेत् तत्र षष्ठी प्रयोगं करणीयम् अपेक्षया चेत् षष्ठी विभक्तेः प्रयोगः परन्तु पञ्चमी विभक्तेः प्रयोगः तदेव तुलनां दर्शयति इदानीं वाक्यमपि अस्ति किल जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी तत्र स्वर्गात् अपि स्वर्गस्य अपेक्षया अपि इति अस्तु सम्यक् एवं न्यायसारः इति अवगतम् इति मन्ये प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु नो चेत् वयम् अग्रिमम् अपि भागं पठामः अस्तु इदानीं कः धन्यवादः राम महोदय इदानीं प्रिया महोदय भवती वाक्यद्वयं पठतु महोदय कुत्र महोदय एतस्मात् न्यायाधारः काचिद् महिला लौहकारं प्रति गत्वा घटाः निर्माणाय प्रार्थयत् घटाः निर्माणे यदा लौहकारः व्यापृतः आसीत् तदा तत्र कश्चित् तन्तुवायः समागत्य सूचीनिर्माणाय न्यवेदयत् अस्तु अत्र अवगतं वा प्रश्नाः सन्ति वा न महोदय तन्तुवाहः इत्युक्ते किं तन्तुवायः वीवर् तन्तुवायः एकः संशयः अस्ति तत्र लौहकारः इति दत्तमस्ति लौहकारः इत्येव चिन्तयामि अस्तु सम्यक् न जानामि तद् दर्शनीयं लोहे कार्यं करियति इति लौह अन्य कुत्रापि पठितवान् लोहकारः आं लोहकारः अपि दृश्यते द्वयमपि सम्यक् इति चिन्तयामि परन्तु किञ्चित् अर्थभेदः भवति लोह लौह इत्यनयोः इति चिन्तयामि परन्तु लोहकारं द्वयमपि अहमपि पूर्वं दृष्टवान् अस्तु उत्तमं धन्यवादः अत्र like loka and laukika like that loha and lauka सत्यं आम् लोक लौकिक वेद वैदिक तथा लोह लौह इति तथा वक्तुं शक्नुमः धन्यवादः अस्तु इदानीं जनेव महोदय भवान् अग्रिमवाक्यद्वयं कृपया पठतु एतं प्रसंगं पश्यन्ति लौहकारपुत्री अत्र लौहकारः झटिति कडाः निर्माणकार्यं परित्यज्य सूचीनिर्माणकार्यम् आत्मानं न्ययोजयत् एतं प्रसंगं पश्यन्ति लौहकारपुत्री रात्रौ भोजनकाले पितरं पृच्छति हे पितः भवता कडाः निर्माणकार्यमादौ प्राप्तं ततः सूचीनिर्माणकार्यम् एवं सति भवता आदौ कडाः निर्मातव्य आसीत् खलु कुतो भवान् आदौ सूचीं कुतो भवान् आदौ सूचीं निर्मितवान् अस्तु एतत् पर्याप्तम् अस्मिन्
अस्तु पश्यामः अस्तु एतत् एका महिला लौहकारं प्रति गत्वा कटाः निर्माणाय प्रार्थयत so one lady comes to ask for making of कटाः तदनन्तरं अपरः जनः सूची निर्माणाय आगतवान् लौहकारः कटाः निर्माणकार्यं परित्यज्य सूची निर्माणकार्ये व्यापृतः अभवत् इति अस्तु तस्य लौहकारस्य पुत्री अनन्तरं पृच्छति हे पितः प्रथमं सा महिला एव आगतवती कटाः निर्माणाय महिला एव आगतवती परन्तु भवान् आदौ सूचीमेव निर्मितवान् किमर्थं कटाहं न निर्मितवान् इति कुतो भवान् आदौ सूचीं निर्मितवान् इति तस्याः प्रश्नः एतावत् पर्यन्तं स्पष्टं वा प्रश्नाः सन्ति वा अस्तु सति किम् एतं सति एवं सति सति सप्तमी सति सप्तमी इति नास्ति एवं सति इत्युक्ते this being the case even though एवं सति भवता आदौ कटाः निर्मातव्यः आसीत् खलु this being the case you should have made the kataha first iti astu uttama idanim शारदा महोदय भवती कृपया अग्रे आनयतु पिता मन्दं हसन्नाह अते उत्तमप्रश्नः शृणु कटाः निर्माणकार्यापेक्षया सूची निर्माणकार्यं सरलः कालश्च अल्प एव पर्याप्तः यदि अहं तत् कार्यं पश्चात् कुर्याम् तर्हि तन्तुवायेन बहुकालं प्रतीक्षणीयं स्यात् तेन तस्य समयस्य हानिः कटाः निर्माणे कथचित् महान् कालः अपेक्षितः कथञ्चित् महान् कालः अपेक्षितः तस्मात् आदौ सूची निर्मिता उत्तरेण पुत्री सन्तुष्टा आसीत् उत्तमम् एतत् सुलभमेव किल अत्र प्रश्नाः सन्ति वा कोऽपि शब्दस्य परिचयः नास्ति वा अत्र कथञ्चित् महान् कालः इत्युक्ते एनिहौ कटाः निर्माणे तु कथञ्चित् महान् कालः अपेक्षितः लार्ज् टैम् इस् रिक्वयर्ड् अस्तु अग्रे गच्छामः सजीव महोदय भवान् कृपया एतं परिच्छेदं पठतु बहुत्र लौकिकव्यवहारेषु अस्य न्यायस्य प्रवृत्तिं वयम् अनुभवामः तद्यथा वयं यदा कश्चित् आपणं गच्छामः आपणिकः झटिति पृच्छति किमिष्यते इति यदि इष्टस्य पट्टिका दीर्घा चेत् सः अस्मान् प्रतीक्षितुं प्रार्थयते यदि द्वित्राण्येव वस्तूनि इष्यन्ते तर्हि तान् सपदि प्रददाति अस्तु परीक्षा धन्यवादः सजीव महोदय अत्र सम्यक् अवगतः वा प्रश्नाः सन्ति वा सपदि द्वित्रीणि त्राणि अस्तु प्रश्नद्वयम् अहं प्रथमम् अत्र वदामि सपदि इत्युक्ते तस्मिन्नेव समये आम् आम् झटिति
अस्तु द्वित्राणि द्वित्राणि आम् आम् द्वित्राणि इत्युक्ते न न न त्रीणि नास्ति द्वित्रम् इत्युक्ते 2 or 3 तथा तथा इतोपि सन्ति 4 or 5 6 or 7 तथा सन्ति एव स्माल् नम्बर् आम् द्वित्रम् इति अस्तु द्वित्रम् इत्युक्ते few here also we have lines, no? When you have 2-3 items, you go in a separate line in the shops. सत्यम् एकः प्रश्नः किमर्थं भविष्यत्कालम् उपयुज्यते पृच्छति किम् इच्छति इति न न न न एतद् भविष्यत्कालः नास्ति भवन्तः वदन्तु किम् अस्ति वर्तमानकाले इष्यन्ते तर्हि वर्तमानकालमेव वर्तमानकालः इच्छति सम्यक् परन्तु यथा सूर्या महोदय उक्तवती एषः प्रयोगः कर्मणि प्रयोगः इष्यते इच्छति इष्यते भवता किम् इष्यते इति कर्मणि प्रयोगः अस्तु वस्तूनि इष्यन्ते अस्तु तद्यथा वयं तद्यथा is what is the meaning there अस्तु that is like अस्तु that is like for instance oh for instance सत्यम् अस्तु इदानीं अग्रे गच्छामः परमेश्वरन् महोदय भवान् समापयतु न श्रूयते इदानीं परमेश्वरन् महोदय द्वयं दृश्यते किम् अभवत् इति न जानामि अस्तु पुनः भवतः क्रमः भवतु नरेश महोदय भवान् कृपया समापयतु महोदय परीक्षास्वपि लघुत्तरयोग्याः प्रश्नाः आदौ प्रदीयन्ते दीर्घोत्तरयोग्याश्च पश्चात् छात्रा अपि सरलान् आदौ उत्तरन्ति कठिनाश्च पश्चात् अत्रापि प्रकृतिन्यायस्य प्रसक्तिः अवगन्तव्या परीक्षायां वयं तत् कुर्मः तथा कुर्मः प्रथमं सरलानि उत्तराणि दत्वा अनन्तरं बृहतीनां प्रश्नानाम् उत्तराणि वदामः अस्तु इदानीं एषः न्यायः समाप्तः अस्मिन् न्याये प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु सुलभम् इत्येव चिन्तयामि अथवा अग्रे गच्छामः अस्तु तर्हि वयं किं कुर्मः गतकक्षायां वयं व्यञ्जनसन्धेः पठनम् आरब्धवन्तः परन्तु अहम् एकं वक्तुं विस्मृतवान् व्यञ्जनसन्धेः स्थूलतया आपाततः किं भवति इति द ओवराल् व्यू आफ् व्यञ्जनसन्धि व्यञ्जनसन्धिः कदा अस्ति इति वयं दृष्टवन्तः स्वर प्लस् स्वर स्वरसन्धि स्वर प्लस् व्यञ्जन व्यञ्जन प्लस् स्वर अथवा व्यञ्जन प्लस् व्यञ्जन इस् व्यञ्जनसन्धिः विसर्गः प्लस् स्वरः अथवा स्वर अथवा स्वरः अथवा व्यञ्जनं तत्र विसर्गसन्धिः इति उच्यते इदानीं वयं व्यञ्जनसन्धिं पठामः some observations on व्यञ्जनसन्धि प्रथमं
अहं वक्तुं विस्मृतवान् इदानीं व्यञ्जनसन्धि there are a few व्यञ्जनसन्धिस् which are very commonly used व्यञ्जनसन्धयः बहवः सन्ति परन्तु for splitting the majority we will need knowledge of only a few commonly used Vyanjana-sandhaya. So do not worry about the sutras or exceptions or so on. Most Vyanjana-sandhis are very commonly used. The rare ones are extremely rarely used, so we don't need to worry too much about them. Tad uktva. I have a question, Hayvat Mahodaya. Vyanjana plus swara, if it is a Vyanjan Sandhi, Vyanjana plus swara usually takes the swara, right? Say like ma plus e, me, ma plus a will become me. Like, you know, Vyanjana plus swara, does it become like does the character change? Would that be a Sandhi? Like when we are saying Vyanjana plus swara also will come under Vyanjana. Vyanjana, it is in combination with the swara, right? Like it's not. Yeah, but like say Vyanjana plus a, if it's whatever. Vyanjana is a, not k. Say so a plus a will become like that will become under swara sandhi only then. Will that come under Vyanjana? No, Vyanjana sandhi, Vyanjana sandhau ante Vyanjanam asti. Yeah, it's not halanta. It's like how would you? What is the example of that? I'm not able to. न अहं भवत्याः प्रश्नम् अवगच्छामि एकनिमिषम् अत्र दिस् इंटरफेस इस् फ्रोजन् I don't know how to अस्तु इदानीं वदामि अस्तु अहं इदानीं किमपि चिन्तयतु रमा ईशः अत्र रमेशः इति भवति स्वरसन्धिः किमर्थम् इत्युक्ते अन्ते आकारः अस्ति इत्यतः स्वरसन्धिः अत्र प्रथम आदौ ईकारः अस्ति स्वर प्लस् स्वर व्यञ्जनसन्धिः क्षम्यतां स्वरसन्धिः इदानीं व्यञ्जनसन्धौ किमपि जगत् ईशः इति चिन्तयतु अत्र अन्ते तकारः अस्ति तकारः अस्ति अस्तु एतद् वयं जानीमः जगदीशः इति सः व्यञ्जनसन्धिः व्यञ्जनसन्धेः कारणात् तकारस्य दकारः भवति इति आम् आम् आदेशः परन्तु अत्र यत् दर्शनीयम् अत्र तकारः तु व्यञ्जनम् अस्ति अन्ते अकारः नास्ति इट् इस् नाट् जगता प्लस् ईशः इट् इस् जगत् प्लस् ईशः अतः एव अत्र व्यञ्जनसन्धिः इति उच्यते इतोपि एकः किम् एतद् वयम् इदानीमेव पश्यामः सत् प्लस् चित् सच्चित् इति किमपि भवति तत्र तकारः चकारः so it is vyanjana plus vyanjana in vyanjana sandhi. So if there is halant then it would be okay. Satya. Astu. The vyanjana without being followed by a vowel, then just the vyanjana would be like the one with the halant. Satya. Followed by any swara. Okay. Satya. Okay. I got it. Thank you. उत्तमम् इदानीं यथा अहं वक्तुम् इष्टवान् there is an order of application of the common Vyanjana Sandhi. There are 4 common Vyanjana Sandhi. Astu, there are more common ones, parantu these 4 are we have to view together. Pratham asti Chutva Sandhi,
अस्तु क्षम्यतां जष्ट्वसन्धिः यत् वयं गतकक्षायाम् आरब्धवन्तः तदनन्तरं श्चुत्वसन्धिः ष्टुत्वसन्धिः चर्त्वसन्धिः इति सन्धि चतुष्टयम् अस्ति. There is an order in which these occur usually without even knowing it we apply but there is an order. तदहम् इदानीं दर्शयितुम् इष्टवान्. एतद् इदानीं वयं सर्वेषां सन्धीनां नियमान् न जानीमः परन्तु उदाहरणार्थं संक्षिप्तरूपेण वदामि. इदानीं जस्त्वसन्धि वयं न कुर्वन्तः. गतकक्षायां वयं श्चुत्वसन्धेः पठनम् आरब्धवन्तः. अस्तु, but actually I should have started with जष्ट्वसन्धि. Astu. So what is the fourth one you said? Just was. Can you repeat it again? तदा अहम् इदानीं लिखामि. जष्ट्वसन्धिः श्चुत्वसन्धिः ष्टुत्वं टङ्ग् ट्विस्टर्स् भवन्ति अपि च चर्त्वम् इति सन्धि चतुष्टयम्. I mean, I'm not saying only these four occur together. The Anunasika Sandhihi, Anuswara Sandhihi ityapi agachanti, parantu mukhyataya commonly seen in sequence are these four. Tadanantaram Chattva Sandhihi iti asti, tatsarvam agre vayam pashyamah. Parantu of these four, there is an order which we apply without knowing. Naturally we apply. Idanim sat plus chit iti pashyamah. Tatra takaraha chakaraha iti. Punaha etadaham vadami. Now, why we name these sandhis in this way? Kopi vaktum shaknoti va gata kakshayam api aham uktavani. आदेशः आधारेण आदेशस्य आधारेण सत्यम्. आदेशम् अवलम्ब्य वयं नामानि दद्मः. सन्धीनां नामानि दद्मः. So depending on what is the adesha, we name the sandhi. Idanim yan sandhihi iti asti. Yadi plus api yadyapi iti. Tatra adeshaha asti. So the substitution of ikara with yakara, substitution of ukara with vakara, substitution of rikara with repa, shamyata, substitution of rikara with repa, substitution of likara with lakara. So all these are substitutions, but the substitution, the adeshaha santi ya va ra la. So if you look at the Maheshwara Sutram, this is yan iti. Vayam idanim Maheshwara Sutranyapi ekavaram vadamah. So it is yan. So it is called yan sandhihi. Similarly, in jashtva sandhihi, the adeshaha is jash. What is jash? Jaba gada dash iti. So the tritiya, the third letters of each varga, ja, ja, ga, ja, whatever, the in the five vargas, the third varga tritiyaha. Similarly, chutva sandhihi, atra schu iti adeshaha. What is chu? Chu means aham uktavan chu atra plus chu. So the shakara is an adesha or chu is adesha. Now what is chu? Chu is chavarga. This is just a grammatical way that Paunini has used to compactly represent the varga forms. He does not say chavarga, he only says chu. Tatha ku, ku, chu, tu, tu, pu iti panchavargaha santi. Atra adeshaha
evam. It is either shakara or any of the chakara. Cha cha ja jha nya tad tatra chavargaha iti adeshaha. Similarly for shtutvam, tatra shakaraha अथवा टकारः इति आदेशः भवति. Similarly for chartvam, char iti varga pratamaha. So chatata kappa iti, the five first letters of the varga are char. Apicha astu shashasha iti asti parantu tat chinta mastu. So whenever the adesha is this, again, what you said for chara? Char? Char. Sorry. अस्तु. अहं दर्शयिष्यामि. अत्र चर् इत्युक्ते चाटाता कापा shashasa iti. Don't worry about the shashasa, it's actually hardly used. Parantu chatata kappa iti. Varga pratamaha iti. Idanim chintayetu anantaram vayam dirghataya pashyamaha, sukshmataya pashyamaha. So aham ekam udaharanam dadami. एतेषां सर्वेषाम् उपयोगे अस्तु सर्वेषाम् इति नास्ति ष्टुत्वसन्धेः अत्र उपयोगः नास्ति परन्तु पश्यन्तु see how the sandhi manipulation takes place. Sat plus chit इति प्रथमं वयं स्वीकुर्मः. तत्र किं भवति तकारः दकारः भवति प्रथमं. This is how the sandhi manipulation takes place. प्रथमः नियमः अस्ति तकारस्य स्थाने दकारः आदेशः भवति इति. एतस्य नाम जष्ट्वसन्धिः. जष्ट्वसन्धिः because whenever you see the first whenever you see the adesha as being the third letter, then it is normally jashtva-sandhi. Astu. Tad anantaram this dakara becomes jakara using schutva-sandhi iti. So whenever you see the adesha in chavarga, so the schutva-sandhi is chavarga. Whenever you see an adesha that is chavarga, then broadly it is schutva-sandhi. Sarvada iti tu nasti, parantu asmin sandarbhe schutva-sandhi iti. Then finally, the third, this chakara is jakara is converted to chakara, the substituted with the first vargiya vyanjanam, that is cha, of that same varga, that is chartva-sandhi. Chartvam iti uchyate. Ataha pratamam jashtvam, anantaram schutvam, anantaram chartvam. Sandhi trayam pravritte sati satchit iti rupam siddhyati. Ante satchit iti rupam siddhyati. Sat plus chit, satchit iti. Now there is no direct jump from this takara to chakara. You have to go through this order. It is like the word ladder. You have to convert one word to another. Tatra ekameva aksharam parivartya kurmaha iti. Tatha sat plus chit becomes sad plus chit, becomes sajj plus chit, becomes sach plus chit. This is normally how these multiple sandhis work together. Idanim atra kim avadeyam ityukte, this is the only prescribed order. In fact, if you remember this one udaharanam, it will stay in the mind easily. This is the only possible order. Even if
with sat plus chit, some other sandhi is applicable. It will not take place before the other sandhi has taken place. There is a particular order in which you have to apply these sandhis. Iti niyamaha. Tate kimartam ityukte ashtadhyayam kimapi asti. Tatra kramena eva. You have to apply the rules in order for a particular portion of the ashtadhyayi. Iti. Astu. महोदय एतस्य सन्देहे परनिमित्तं नास्ति इति मन्ये. परनिमित्तम् अस्ति. अत्र जष्ट्वसन्देहे अस्तु. इदानीं निमित्तविषये वयं न दृष्टवन्तः. वि हव् ओन्ली सीन् द आदेशः. आदेशः कः इत्येव वयं जानीमः. तत्र स्थानी किम् एतत् सर्वं वयं न दृष्टवन्तः. अग्रे द्रक्ष्यामः. परन्तु अत्र सर्वत्र चकारः निमित्तमस्ति. परनिमित्तं पूर्वनिमित्तं नास्ति. अस्तु. एतावत् पर्यन्तं स्पष्टं वा? This is one important concept of Vyanjana Sandhi. In fact, if you know this example, you can guess a lot of the Vyanjana Sandhi. Haivat Mahoday, this is just the order that you have told right now. But the para would be could be any Vyanjana from cha varga, right? Satya. The paranimittam, purvanimittam, sthani iti sarvam kim iti aham na uktavan. Agre eva pashyamah. Aham adeshah kah ityeva uktavan. Yatah sandehe nama tad avalambe eva bhavati. Astu. Idanim. So if you look in the Ashtadhyayi, this is the rule for the Schutva Sandhihi. Schutva Sandhehe Niyamaha Sutram etad. How to interpret the Sutram iti sarvam idanim apeksha nasti. Parantu etasmat etasya anantaram eva yeshah niyamaha tu Shtutva Sandhehe Niyamaha. Shtutva Sandhehe Niyamaha. Stoho Schunaschuhu tad pratamam anantaram shtunashtuku iti niyamaha. So always the rule is first you have to apply shutvam and then you can apply shtutvam. Even if both are applicable, you have to only first apply shutvam and then shtutvam. Yevam niyamaha. And the rule for justvam comes before both of these. Idanim bhavantah drashtum shaknuvanti. अत्र 8441 इति अस्ति. इदानीं we can check the rule for Jashtva Sandhihi. Jashtva Sandhihi niyamah jalam jashonte. It is 4-2 itself. Kshamitam 8-2. 8-2 itself. Parantu previously we saw 8-4. So it comes before. The rules are spread out. That is why if you are learning through Sutra Pata, you have to memorize a lot of rules in order to understand. Parantu, etat manasi sthapayantu. Even this one example, if you remember, this will guide you a lot of the time. Jastvam tad anantaram schutvam atava shtutvam tad anantaram chatvam iti. Astu. Idanim asmakam अस्तु. वयम् एतद् कृतवन्तः, परन्तु अहं सम्यक् गतकक्षायां न दर्शितवान्. इदानीम् अहं वक्ष्यामि श्चुत्वसन्धिः नाम किम् इति. किञ्चित् स्पष्टतया वदामि. श्चुत्वसन्धिः अत्र अस्माकं पुस्तके अपि एतद् उक्तमस्ति. अस्तु.
इदानीम् अस्माकं टेम्प्लेट् पश्यामः टेम्प्लेट् अस्ति एव क्षम्यताम् कुत्र अस्ति पूर्वनिमित्तम् एवं जेनेरिक् टेम्प्लेट् पूर्वनिमित्तं स्थानि परनिमित्तं स्थानि इत्यस्मिन् स्थाने कार्यं भवति किमपि कार्यं भवति आदेशः वा आगमः वा लोपः वा इदानीम् अस्मिन् सन्दर्भे सूत्रसन्धेः there are actually two templates folded into one. अस्तु प्रथमं टेम्प्लेट् अस्ति स्तु इदानीं चिन्तयन्तु सकारः तवर्गः इत्युक्ते स्तु एतद् अस्तु अहं वदामि स्चु इत्युक्ते शकारः प्लस् चवर्गः स्चु अत्र the first template is evam अत्र किं भवति एतस्मिन् स्थाने अत्र in the place of the sakara tavarga you get punah etadeva punah you get this sakara iti adeshah किं भवति इत्युक्ते अहम् एकेन उदाहरणेन वक्ष्यामि रामस् अस्तु रामस् अस्माकं पुस्तके कानि उदाहरणानि सन्ति अस्तु एतद् वयं चिनुमः उत् जीवयति इति वयं चिनुमः उत् अस्तु एकनिमिषं we'll choose one that does not have the same letter एतद् चिनुमः मृत् शकटिका मृत् प्लस् शकटिका इति मृत् शकटिका अत्र पश्यन्तु स्थानी अस्ति एषः स्थानी अस्ति स्तु इति स्थानी यतः तत्र एव आदेशः भवति तस्य एव आदेशः भवति स्थानी अपि च एतद् परनिमित्तम् इत्युक्ते स्चु the stew is the paranimittam as well as the adeshah इदानीं मृत् शकटिका इति पश्यामः अत्र मृत् मृ इति अस्ति प्लस् शकटिका अत्र पश्यन्तु तकारः अत्र अन्तर्भवति तकारः तवर्ग इस् तकार इस् इन् तवर्ग अनन्तरं शकार इस् इन् स्चुः इट् इस् इन् शकार अतः this is the stani will get adesha what is the adesha ityukte punah stu eva adeshah stu adeshah nama tavargasya kramashah chavargah adeshah so for tavarga what are the ta so
क्रमशः एतेषाम् आदेशः क्रम सत्यं च च ज ज अतः तकारस्य चकारादेशः भवति। किम् अभवत्? इदानीं दृश्यते किल? श्रूयते किल? अस्तु। तकारस्य चकारादेशः थकार अस्तु। You don't see this very often. In fact, I've never seen it. You don't see the takara and the dhakara. दकारस्य जकारादेशः इति भवति, नकारस्य नकारादेशः भवति इति भवति। अतः मृत् शकटिका अत्र तकारस्य चकारादेशः भवति। क्रमशः पश्यामः चेत् चकारादेशः भवति। अतः मृच् मृच् तत्र मृच् शकटिका इति भवति। तदेव अत्र उच्यते मृच्छकटिका इति। इतोपि एकः सन्धिः अस्ति, छत्वसन्धिः इति। तस्मात् शकारस्य चकारादेशः अनन्तरं भवति। दट् इस् द फैनल् one of the final sandhis to be applied. तद् अग्रे वयं पश्यामः। परन्तु सः विकल्पसन्धिः इति कृत्वा this is also acceptable. You don't need to apply that final sandhi. You can say मृच्छकटिका इति भवति। Astu. This is the first template. I said this Sutra Sandhi contains two templates. The second template is this in reverse. In reverse ityukte atra the stani and Astu. So it is chu plus stu, chu plus stu, and the adesha is actually for stu. Punaha stu eva stoho eva adesha bhavati. So always the stu is the one that gets replaced. Atra stu pratamam agachati, ataha saha stani. Stu becomes paranimittam. Parantu atra this is stani, punaha stani, yataha tatra eva adesha bhavati. But what is this chu now? What does it become? Stani. Purvanimittam. Purvanimittam. Okay. So this is an example where there is a Purvanimittam. Purvanimittam apicha stani. Purvanimittam followed by stani, and this becomes the adesha. Idanim tatra ekam udaharanam pashyamah. This Rajan iti vayam janimah. Rajan, Raja, Rajanau, Rajanah. तत्र तृतीया विभक्ति एकवचन रूपम् अस्ति राज्ञा राजभ्यां राजभिः इति। राज्ञा इति रूपं कथं सिद्ध्यते इत्युक्ते एवं राज इति अस्तु राजन् कथं राज भवति इति अपरः प्रश्नः, परन्तु राज इति चिन्तयतु। राज प्लस ना तत्र किं भवति इति पश्यामः। राज जकारः रा प्लस जकारः प्लस नकार न आ इति एवम्। अत्र पश्यन्तु स्चु does jakara fall under stew? Yes, because it is chavarga. Nakara, does it fall under sto? Itaha tavargaha. Tavarga tata dada na iti. Idanim kramashah tasya
adeshah bhavati. This nakara becomes nyakara. Nyakara. Satyam. Ataha asmin sthane nyakarah adeshah and it becomes ragnya iti rupam siddhyati. This nya is actually a combination of jakara and nyakara. Ragnya iti rupam siddhyati. So there are two templates for Shutva Sandhi. In both of them, this stu is the sthani. In one of them, the stu is paranimittam. In another, it is purvanimittam. Iti vaktum shaknumaha. Adeshah tu samanah eva. Adeshah punah stu eva. Atah eva tasya nama Shutva Sandhi iti. Evam. Atra evam क्रियते रामस् प्लस शेते अत्र एकं वक्तुम् इच्छामि पाणिनीय क्रमे in the manipulations of Panini, if you go according to Panini Vyakarana, the visarga idanim Ramah shete iti vayam chintayamah, parantu the visarga is one of the end products. It is not the original form. It always comes at the end. Iti chintayama. So the changing of this to the visarga only happens at the very end if no sandhis have taken place, no other sandhis have taken place. Iti chintayitum shaknumaha. Atra ramas ityeva, whenever you see a visarga in Paniniya Vyakaranam, originally it is a sakara. So ramas iti sakarah asti. Atra shete iti asti. Punaha atra stoho schuna iti bhavati. Stoho ityukte stu iti atra pratham sakarah asti. Ramas shete iti atra shakarah asti. So both of these combine, and in the place of sakara you get the shakara adesha. क्रमशः अत्र वयम् उक्तवन्तः, परन्तु अत्र सकारस्य शकारादेशः सः अपि क्रमः अस्ति. सकारस्य शकारादेशः. So the sa becomes sha. Evam atra ramas becomes ramash shete. Just like shantish shantihi tata. This shakara. Evam Shutva Sandhi. Idanim etena jnanena vayam abhyasanapi kurmah. Astu. Idanim Hema Mahodaya bhavati pratamam karoti. Sanjaya. Tasmat purvam atra itopi udaharanadvayam asti. Sishushete. Just like what Ramashete we did, the same manner. Astu. Dvitiyamapi karotu kripaya. Same. Ramash shalam. Ramas plus shalam. Ramash shalam. Ramash shalam. Uttamam. Idanim Anuradha Mahodaya bhavati idanim udaharanadvayam karotu kripaya. San plus jayah sanjayah nakarasya sthane nyakarah bhavati. Sat plus janah pakarasya sthane sajjanah no jakarah bhavati. No, that's chakara sajjanah. Then it becomes ja again. Because of sajjanah. But then they're both same varga. Satyam. Astu. Atra there are lots of manipulations taking place. It is actually the Sat Janaha becomes Sad Janaha first. Because of
जष्ट्वसन्धिः तद् वयं न पठितवन्तः actually I meant to do जष्ट्वं first अस्तु चिन्ता नास्ति परन्तु it becomes सद्जनः तद् अनन्तरं च्युत्वसन्धेः नियमः सद्जनः then सज्जनः okay सज्जनः अस्तु so in the end that like you showed in Satchit like you showed in Satchit आम् आम् तदर्थमेव अहम् उक्तवान् कृपया एतद् मनसि स्थापयन्तु दिस् इस् अ वेरी इम्पार्टेण्ट् एग्जाम्पल् टु फालो अत्र सज्जनः इत्यत्र जष्ट्वसन्धिः अस्ति तद् अनन्तरं च्युत्वसन्धिः अस्ति इति सज्जनः इति उत्तमम् इदानीं धन्यवादः अग्रे सूर्या महोदय भवती अग्रे आनयतु कृपया तत् छाया एकनिमिषम् अहं लिखामि तत् छाया इति तकारस्य स्थाने चकारः आदेशः एतत् तकारस्य स्थाने चकारः आदेशः भवति एतच्च उत्तमं धन्यवादः इदानीं this also becomes etad and then जश्वसन्धि प्रथम जश्वसन्धि सच्चित् अनन्तरं सच्चित् तद् आमां परन्तु प्रथमम् अत्र प्रश्नः आसीत् एतत् प्लस् च एतत् च एकनिमिषम् अस्तु अत्र एवमेव भवति so they have simplified the process it is actually not like this etat plus cha goes only like this utaham etad cha tadanantaram etaj plus cha anantaram etach cha yata aham atra darshitavan so this is an example of so many sandhis coming together in our book atra they have said this is abhyasa of Chutta sandhi but actually it contains a lot of sandhis you may think that oh if you replace the takara with the chakara you can end the matter there itself you can in one step तथापि चिन्तयितुं शक्नुमः परन्तु क्रमशः पाणिनीयक्रमे एवं भवेत् that is why again this example is very helpful एतच्च इति अस्तु अग्रिमम् but do we need to write all this in the exam न परीक्षायां कः सन्धिः इति सर्वम् अहं न जानामि यदि ते पृच्छन्ति वा इति न जानामि hopefully they give non-ambiguous questions parantu usually it will be sandhi vichedam kuruta athava sandhi yojanam kuruta tavadeva yojanam chet final form is all we have to write. Final form tad paryaptam astu idanim that is why if we read just the examples in this book we will get confused अतः कृपया मनसि स्थापयन्तु इदानीं मोहिनी महोदय भवती अग्रिमं तत् युज चित् सच्चित् so first sat chit becomes sad chit then it becomes saj chit then it becomes such such and chit so such satyam tat jwalati would be Tajwalati, the takara adesha by ja. Tajwalati. Takara adesha by jakara in two steps. First it becomes tad
Oh, so tat becomes tad. Then tad becomes taj. So taj jwalate. So how do we know where we should stop? Like, do we continue till the end, or do we continue? If ch comes, we go till the fourth step. Ch comes, then we stop at the third step. If but then the second would be sadachid also will be, I don't know. No. When we come to these sandhis, we will read the rule for them. If their nimittam is there, then they can be applied. Parantu atra chartvasya avakashah nasti. Just idanim chintayamah. There is no further thing to be done. Chartvam cannot be done with the sajja plus kharicha kimapi asti. So it does not follow, the nimittam is not present. So we stop with chutvam. Tavadeva. Astu. धन्यवादः मोहिनी महोदय. इदानीम् अन्तिमम् उदाहरणद्वयं वेङ्कटरामन् महोदय भवान् कृपया करोतु. विद्युत् जिघ्नः द स्थाने इज् जगर अत्रापि तकारस्य स्थाने दकारः, तदनन्तरं दकारस्य स्थाने जकारः. प्रथमं दकारः, अनन्तरं चकारः. परन्तु तदेव स्थापयामः किमर्थं किमर्थं चर्त्वम् इत्यस्य अवकाशः नास्ति. चर्त्वम् अस्तु. अत्र विद्युज् जिह्वः. So the chartvam actually requires the second letter, the paranimittam, to be the first or second vargiya vyanjanam. Cha atava ka kha tata. Parantu jakaraha atra jihvaha tatra jakaraha is not first or second. So the chartvam does not apply. Idanim chartva sandehe samaye vayam tat patamaha, parantu tadartameva. I see. So for chatvam, it has to be the third letter of each class. For the chatvam, the third letter of each class, like the Kaka Vargas, the third letter. The first or the second. The paranimittam should be the first or second. Oh, first or second, not the third. Okay. If it's the third, you don't apply. Is it the karkasha vyanjanam or something like that? Satyam. Khara vyanjanam, karkasha vyanjanam. That's satyam. So here it is the first. Atra sajjana chakaraha is the so it does apply. Parantu asmin sandarbhe vidyut jihvaha vidyut jihvaha atra it becomes vidyut class. Vidyut third letter, sorry, not third. Jihvaha tadanantaram vidyuj jihvaha tadanantaram kimapi nasti yataha jakaraha asti. So the jakara is not the paranimittam for chartvam, so it cannot tasya pravrittihi tu nasti. So it has to be first and second class only. Okay. Now it's clear. Mahodaya, that fifth example, tat chaya, I think all that sandhi takes place. That tat chaya. Samyak. Tatra chartvam api bhavati. Tat So is from second group, so we go all the way. Parantu idanim pashyamaha tat chaya tad chaya chaya tad chaya tajja eva stutvam.
तदनन्तरं तच् तच् छाया एतत् चर्त्वम् अस्तु वा किमर्थम् अवगमनम् इति न स्पष्टम् स्पष्टं नास्ति वा अवगमनं स्पष्टं नास्ति कचटतप शेषस आम् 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 तत्र आम् सत्यं first or second only the karkasha vyanjana has to be there, the first two letters of each group of each varga iti chintayantu so that for the jastva sandhi you need the last three letters of the group. Satyam mrudu vyanjanam satyam karkasha and mrudu vyanjana, that is how it is, no? तथा नास्ति अस्तु तत् परन्तु कर्कश व्यञ्जनम् अत्र अपेक्षितः व्यञ्जनम् अत्र अपेक्षितम् अत्र छ इति फर्स्ट और सेकंड इति स्मरामः इट इज द सेकंड सो चर्तसन्धिः अप्लाइज अस्तु वा परन्तु अत्र इट इज नॉट फर्स्ट और सेकंड परनिमित्तम् इज नॉट द फर्स्ट और सेकंड सो चर्त्वं डस् नॉट अप्लाई महोदय चर् इत्युक्ते प्रथमव्यञ्जनमेव न न न अत्र आदेशः एषः न तु परनिमित्तं परन्तु चर् इत्युक्ते वर्गे प्रथमः along with shashasa kappa, that's what it says, char, right? Chatata kappa. Kappa. Okay, so ka is coming later. Ka cha ta tapa. Okay, instead okay. That's why with some confusion. Brihat chatram. Brihat chatram uttamam. Brihat chatram, brihad chatram, brihaj chatram, brihad chatram iti bhavati. Evameva. So just to remember this one example, it will help a lot with all these sandhis. Astu uttama. That's my question. Yeah, what is the meaning Vidyut Jihva, lightning tongue? No, that is Jihva. What is it? Tongue. Electric. Jihva, no, it's not electric tongue. इत्युक्ते यस् न न जिह्वा इति टङ्ग् तत् सत्यं परन्तु अत्र यस्य जिह्वा विद्युत् जिह्वायां विद्युत् अस्ति he who has an electric tongue तस्य नाम विद्युत् जिह्वः इति. Is it lightning, sir? Does it mean lightning? No, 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 no. Oh, it means lightning, va? Vidyut is lightning. Vidyut is lightning. It's a Vidyut electrical flame. Lightning. We say Vidyut Deepa is Vidyut Vibhaga, they say electricity department. अहं कुत्रापि दृष्टवती कैकेय्याः जिह्वा इति विद्युत् जिह्वा इति उक्तवती. Vidyut Jiva we have it. Having a lightning like tongue. Yes, tadeva aham uktavan. He who has a lightning like tongue. Tasya nama vidyut jihvaha. His adjective can be vidyut jihvaha. Oh, okay. Thank you. He is supposed to be the husband of Shurpanaka. That's what Google says. It's the name of a person, Danava, husband of Shurpanaka. Astu. Also, Mahoday, can you explain Jashtvam? I'm not able to understand the other ones without understanding Jashtvam. My mind is not able to understand. Satyam. Tadeva. So I did a mistake. I should have started with Jashtvam and then ended with Sartvam. Chinta nasti. So the Jashtvam, remember the Adesha is Jash. Adesha is the third Vargiya Vyanjana.
So the takara is replaced by the corresponding third letter, dakara. Just like Jagat Ishaha, Jagadishaha, tatha the third letter. Vak Ishaha, Vagishaha, tatha. Idanim, now what is the Paranimittam. Jalam Jashonte Ekanimisham. Atreva Darshayami. Jal. Astu. Atra Sthani. So the actually this is a special case. Atra padante vidyamanasya. So the paranimittam purvanimittam iti nasti. There is no concept of paranimittam purvanimittam here. The sthani, which is at the end of the fragment, whatever fragment it could be. Atra tat iti ekam fragment iti chintayamaha. Tatra padante asti. It is at the end of the pada. That padante vidyamanasya varnasya tasya tritiyaha vargiya vyanjanaha tritiyam vargiya vyanjanam adesha rupena agachati. Adeshaha bhavati. So whenever we see a consonant which is at the end, if it is the jal varna, jal ityukte all the first, second, third, fourth plus ushmanaha astu, ushmanaha kim iti idanim chinta mastu, but except the nyamanganana, except the nasika sthaniya vyanjanani, anyesham sarvesham vyanjananam sthane tasya vargasya tritiyam vyanjanam adesha rupena agachati. Iti jashtva sandehe niyamah. Atra takaraha ante asti, atah tasya sthane dakaraha adeshaha. Is when followed by a swara, no? No, tata nasti. Atra purvatra siddham jashaha kimapi nasti atra. What is jhal varnasya? Jal ityukte everything. That's why I didn't say. You can think of it as all the vargiya vyanjanam except the varga panchama, which is the nyamanganana. Except those, any other vyanjana is replaced by the third in that group. Of that class. Idanim jagadishaha tatra ishaha iti kim swaraha tatapi jagadishaha eva bhavati. Atra sat chit iti chakaraha tatra vyanjanam asti, parantu tathapi sad plus chit. So it does not matter what is coming after, as long as the end is jal, which is everything except the panchama. Iti chintayama. That's why in Vidyut Jihva. Kim? The Vidyut Jihva. That is the reason why in so that is why in Vidyut Jihva it becomes Vidyut Jihva. Satya. Ono punyam karaniyam. Okay. Kim? Mहोदय कथं जानीमः जस्त्वसन्धि अभवत् वा शुत्वसन्धि अभवत् वा कदा कुत्रापि? It's an order, no? First Jastvam, then Shutvam. No, that's not my question. How do we if we have given a sandhi form, so how will we know which of the sandhis have been applied? Tade uhitumeva shaknumaha. Idanim, when we say tat plus chaya, if we only apply just the sandhi, then it will end up as tad plus chaya. Tad anantaram vayam chutvam kurmaha plus chet taj plus chaya. Idanim, if we are given the beginning form and the end form, we can try to make out which ones have taken place.
परन्तु तत्रापि क्लेशः भवेत् इदानीं किं चकारान्तः कोऽपि शब्दः अस्ति वा? What is given in the book in page 40, is it relevant? Page 40. Page 40. किं भवति तत्र? एकनिमिषं पश्यामि. Jashtva Sandhi, the prerequisites are given. It's given in a tabular form. See. Purvaha, Paraha, Adeshaha, all three. अस्तु एतद् so this is not they have viewed the sandhi स्वरः अथवा मृदुव्यञ्जनं वा तद् दिक् प्लस् अम्बरः दिगम्बरः परन्तु अत्र अस्तु तत्र गच्छामः. So I think this is not the full rule because in sat plus chit we have sad chit. This chakara does not fall under swara or mridu vyanjanam. Mridu vyanjanam is third, fourth and fifth. Tathapi yeshah sandhihi pravartate, jashtva sandhihi pravartate. So I think they have either confused this with another sutra, and there is another sutra, Jalam, Jashonte, kimapi sutra dvayam asti, something they have done. Parantu vayam we will go by this example. Atra asti tata kurmaha. And even according to the Paniniya Krama, the Jashtva Sandhihi means this one. Jalam Jash Ante. Atra Ante ityeva paranimittam. If you want to take as a paranimittam, ante is the paranimittam. There is no other condition on the paranimittam. It has to be swara or mriduvyanjanam kimapi nasti. So tadeva jashtva sandhihi. Astu. Parantu idanim Priya Mahodayayaha prashnaha pach अस्तु अहं सम्यक् एकम् उदाहरणं न प्राप्नोमि. अस्तु किञ्चित् चिन्तयित्वा अहं वदामि. परन्तु there may be cases where the jashtvam and chutvam are the same, they result in the same form. So it may not matter which you did, both will result in the same form. When it is chavarga, it jashtvam also will replace it with ja, Shuttam also will replace it with ja. Astu tad idanim tyajamah. Parantu aham ekam udaharanam agree. Pach plus chaturyam, if you can do that. Pach plus chaturyam. What will it become? Nalamuch is chakaranta. Will it be still? Pach plus chaturyam kopi sandhihi nasti. Nasti? Okay. Just combination. Okay. Astu kinchit chintayitva vadami. Parantu prashnaha avagata. Astu itopi atra prashnaha santi va. So idanim chutva sandhim eva vayam patamaha. Parantu chutva sandhehe astu idanim etadapi वयं किञ्चित् कुर्मः. अस्तु भाग्या महोदय भवती करोतु इदानीं प्रथम उदाहरणं. विष्णुश्चालयति. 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 What is it ultimately? विष्णुश्चालयति. विष्णुस् अत्र रामस्य
Vishnu Sakara. style, I think. अस्तु अग्रिमं गुणिञ्जयः गुणिन् जयः गुणिन् तवर्गस्य नकारः गुणिन् जयः अस्तु वा धन्यवादः इदानीं हेमा महोदय भवती तृतीयं चतुर्थं च So what is Guninjaya again? Sorry, Gunin, right? Nakara. Nakara, Gunin. Guninjaya. Okay. Gunin. Suhrud Jagama. Or is it Suhrut? Suhrud, no? Suhrut. Astu, Dvayamapi Samyak. Dvayamapi Samyak. We can Kshamyata. We can stop after splitting the Chutva Sandhi, or we can stop after splitting the Jastva Sandhi also. It depends on what you want. Okay. So, Suhrit Jagama atava Suhrid Jagama. Dvayamapi Samyak. This next is also same. Suhrud Jatayuhu, Suhrit Jatayuhu. Uttama. Uttama. धन्यवादः सुकृत् जगाम तस्य कः अर्थः good hearted man went friend mitram friend went but I think Sahrid is friend no Sahrid is friend Sahrid is friend सुकृत् इति उत्तमम् उत्तमम् समानः हृदयः यस्य सहृद् सुहृद् is not friend उत्तमम् उत्तमम् अस्तु good hearted proud good hearted अत्र जगाम जटायु सत्यं जगाम aorist gam gaccha that what is that aorist सत्यं अनद्यतन भूतकाल अनद्यतन न अनद्यतन भूतकाल aorist something like that aorist iti lung lakarah atra lit lakarah lit lakarah anadyatana bhutakala something paroksha beyond bhutakala paroksha bhutakala sorry paroksha bhutakala sorry एतस्य नाम किमपि अस्ति अस्तु अहं चिन्तयित्वा वदामि झटिति न आगच्छति अस्तु इदानीं जनेव महोदय भवान् अग्रिम उदाहरणद्वयं करोतु कृपया नदीश्च अस्तु अन्यत् छत्रम् अन्यत् प्लस छत्रम् अन्यत् छत्रम् प्लस छत्रम् अस्तु परमेश्वरन् महोदय भवान् अग्रिम द्वयं करोतु विपच्चा विपत् तकारस्य प्रथमवर्गः विपत् च उत्तमम् अत्र सत् शक्तिः तकारस्य प्रथमवर्गः सत् शक्तिः उत्तमम् so this सत् शक्तिः तकार प्रथमवर्गः तदा तकारस्य प्रथमवर्गः एव स्वीकरणीयः इति अहं चिन्तयामि अस्तु अस्तु सत्यं सत्यम् अस्तु सत् शक्तिः इति अस्तु अग्रे सजीव महोदय भवान् समापयतु कृपया चाटनम् उत् प्लस् चाटनम् उच्चाटनं तज्जीवनं तत् प्लस् सज्जीवनं जश्चवसन्ति then chutva so it's tajjeevanam
तत् जीवनम् अथवा तद् जीवनम् उत्तमम् अस्तु अतः वयं ष्टुत्वसन्धिं कृतवन्तः ष्टुत्वसन्धिः अपि समानः एव सदृशः बहु सदृशः सन्धिः एव चर्त्वं जष्ट्वम् अतः सन्धिचतुष्टयं कृपया मनसि स्थापयन्तु एतद् उदाहरणमपि स्थापयन्तु मनसि using this many sandhis will become clear astu we don't do shtutva sandhi yet, right? We have not done parantu tadeva uktavan instead of chakara it is tavarga instead of chu it is tu and instead of sha it is chakara tavarga okay tad agre vayam drakshyamah but this order is very important to remember atah kripya manasi sthapayantu idanim vayam स्थगयामः मङ्गलश्लोकम् उक्त्वा तदनन्तरं प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु अस्तु मङ्गलश्लोकं वदामि ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ओम अस्तु सर्वेभ्यो धन्यवादाः शुभरात्रिः शुभदिनं च पुनर्मिलामः धन्यवादः What is the meaning of udgatanam? तद् अहमपि न जानामि उच्चाटनं किल Uchchatanam. Oh, sorry. Chatanam, I don't know. Uchchatanam. To pronounce or something like that? No. तत् उच्चारणम् उच्चाटनम् अस्तु किमपि अस्ति अहं न जानामि Make somebody upset. Eradicating, ruining. Make somebody upset. Eradicate. COVID eradication. COVID uchchatanam. This comes in some mantra, I think. Uchchadana, uchchadaha. अस्तु चट् भेदने इति धातुः अस्ति तस्मात् आगच्छति उच्चाटनम् Eradicate. And Vipad is a danger, no? Danger. And danger. Danger and धन्यवादः महोदय. अस्तु धन्यवादः. Accident किं विपद् वा? आपद् विपद् प्रायः danger. आपद् is danger. I don't know, maybe. भवितुम् अर्हति. अपहर्तारं. That Anjaneya shlokam it comes. Apadam apahartaram. Maybe. विपद् अस्तु परन्तु तथा एव भवति. परन्तु तथा एव इट् इस् डेञ्जर् आक्सिडेण्ट् इत्यस्मिन् अर्थे अपि प्रयुज्यते. विपत्ति काले कलामिटि अस्तु धन्यवादः. We can say vipatti kale or apat kale also we can say, right? Both I think mean the same. तर्हि विरमामः वा? अस्तु तर्हि अग्रिमे सप्ताहे मिलामः. धन्यवादः. धन्यवादः. धन्यवादः.